Nature Vital Clinic, Clinic, I think, yes, is one of the best. Come try and test. Doctor Kitusawa, yes, has a good name, and he helped a lot of people. He has the experience, professionalism to handling all kinds of, yeah, diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka. Na wĩti mwaĩlu. Inyuonthe. In yours. In yours. Inyuonthe. Yeah, in yours. Mwĩ athokye. Mwĩ athokye. Wow. Thank you, thank you. That's nice. Yeah. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wakyumwa ũngĩ ngũũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Nature Vital Clinics, vala twĩ na ndakĩtalĩ aendee na ũtũsomethya, aitũnenga solution, etũsomethya ĩũlũ wa mawau ala matũthĩnasya ithyĩ, mawau asu makũemee nĩmo ũkũtũvundĩsya, na ĩngĩ aitũnenga solution ũndũ tũtonya kwĩka kũsiĩĩa kana kũvũa vyũ mawau aa na kwĩkĩĩthya maĩ na atũvinyĩĩa vyũ. Karibu sana ndakĩtalĩ. Asante sana Betty. Watinda ata? Nesa tiwe. Nesa vyũ. Yes. Karibu ĩngĩ kũu kwitũ. Weekend ĩilye ata? Ĩilye. Ĩ nzeo. Yes. Yeah. Nathokana nĩ mũvea. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya wa kĩvindi kĩĩ. Na ti karibu nĩ kenda twĩendee na kwĩmanyĩsya maũndũ ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ. Ene. Nũmatavye masyĩtwa vyũ. Kwa ala mekũmbona kana matũ ma mbee nĩ kwĩvinda ya mbee, nĩtawa Simon Kitusawa. Simon Kitusawa ni one of the doctors katika Nature Vital Clinics. Ila still syĩsĩkanĩe ta Nature Vital Wellness Centers. Nũndũ ti clinic kĩmwe. Nĩ branches several. Tũmatavya kũla syĩ tũendee. Na ti nyie nĩ nyioka nĩiitaa. Ĩĩ. Ve Lone Rangers. Nĩmwona ũũ nĩwe ndakĩtalĩ ndamwĩthĩte ndiitwa. Ndiitwa, ĩĩ. That is not the case with our facilities. Nũndũ centers sitũ syĩ na mandakĩtalĩ syonthe. All of them are certified by the government. Clinic sitũ syonthe syĩ nĩ certified by the serikali. Matakĩtalĩ maitũ, nurses maitũ onthe, kĩla mũndũ nĩ professional, nĩ certified. Vayingwa mũndũ ũthũkũmaa kwitũ ũtena license ya kũpractice kĩla wĩkaa. Okay? Kwoou ona mũndũ ũngĩ taemetwe mbĩthĩa still ethe served nesa. So, ene nurses maku nũkũvoa. Ve ala methaa mekĩte mwĩkĩo, nonene ndakĩtalĩ, ndĩw'aa nĩ mwĩanĩe. Kĩla branch ĩna ndakĩtalĩ, okay, na yĩna nurses. Nurses mostly nĩmadilĩaa na maũndũ ma kũhandle patients, kwĩka therapies and syĩndũ sya mũthemba ũsu. But kĩla branch wĩthĩa vena ndakĩtalĩ ũla ũkũsika na mawau na wau onthe ma kĩla mũthemba. Yeah. Na andũ masomete mena ũtũĩka wa maũndũ asu. Na kĩla kĩngĩ kĩnini ndonya kwĩtha nĩsĩ matanakĩmanya nĩmekĩa sure nĩnamamanyĩthya. Nũndũ maĩte kũhandle our patients. Yes. Ndakĩtalĩ andũ methĩĩtwe mai complain mũno ĩũlũ wa syalya, ti syalya sya mwĩĩ, ti syalya sya mũtwe, mũndũ ayĩw'a asya nĩ kyalya tũkwĩw'a no ta kya maaũ, ayĩw'a asya nĩ mũtambũko. Alw'a nĩ kamũtwe kaini asya no ta, wĩsaĩthĩa ndesĩ kĩla kĩũmũya nĩ kyaũ. Kwa tũsomethye ĩũlũ wa syalya, inũ syalya nĩ different. So tũelesye, nalw'a nĩ mũtwe, kĩĩ nĩkyo kyaĩle kwĩtha kĩna thĩna, nalw'a nĩ maaũ, kĩĩ nĩkyo kyaĩle kwĩtha kĩna thĩna. Betty, na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Tĩambĩĩe na kwasya, syalya ti ũwau. Okay? Syalya nĩ mawonany'o ma ũndũ mĩĩ yitũ yĩilyĩ. Syalya nĩ messengers matũetea information ya kũla sumĩte. Tũkew'a ĩ, nũkũew'a nĩ mũtwe ĩ, mũtwe wĩkwĩa kana ve na vandũ vate sawa mwĩĩnĩ kwaku. Syĩndũ ithi tũendeea na ũvundĩsya andũ, na nĩ, I'm sure kana andũ aingĩ nĩmeũkwata ũtethyo mũnene mũno kwĩsĩla program ĩno, nũndũ we are more educative than just commercial. Okay? Nũndũ Nature Vital Clinics kana Nature Vital Wellness Centers is the home of wellness. Home is where vaingwa vangĩ ta mũsyĩ. Nĩw'o. Eh? Wavika mũsyĩ wĩthaa wĩ mwĩanĩe. Wavika mũsyĩ nĩ mũsyĩ. Wokoma na iatũ, wokoma saa ila ũkwenda, womũka saa ila ũkwenda. Vau nĩvo mũsyĩ na vai vangĩ. Nature Vital Wellness Centers, ila andũ aingĩ ala matwĩlole mesa kũmanya nĩ sivitalĩ woko mwaũ. Ona mũndũ akakũlasya, ũkamũka ũkathamba ũkathi. Ũkoka tu. Ũkathi, pena Nature Vital yĩ vandũ, ndienda ũkwatwa nĩ kĩla mũndũ, na ndienda kwonekana nĩ kĩla mũndũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, kando na kwĩtha twĩ na ũtũĩka na ũiiti witũ nĩ very special, very unique. They deal na natural medicine. Nĩkwatya mũsyaĩĩsya nĩwĩthukĩĩsye kĩ? Twĩ deal na pure natural medicine. Ndawa itaingwa chemicals. Number two, twĩ deal na ndawa itaingwa side effects. Ti ila ndawa ũũnyw'a kwakya waamũka wathi washroom, the short call. Ũkethĩa mũuke ũla umĩte vu ona we mwene nũkia. Liquid ĩla yumĩte nũkwĩw'a, ai, wona ĩinunga na we mwene nũkwĩw'a yĩũvĩvya, mpaka kwĩw'a metho maenda ũlalakai. Wona imbio ta sivya ata. Nĩw'o. Are you seeing that? So, ĩla tũneenea ĩũlũ wa syalya, Betty, syalya ti ũwau. Syalya ivikaa mĩao ĩla syalekeleelw'a syĩkale mwĩĩnĩ. Nũndũ syĩthaa sitũetete message ya kũtwĩa atĩ something somewhere is not right. So you need to check. Nĩalw'e nĩ mũtwe nĩkĩ? Nũndũ most likely there is a lot of discomfort katika ĩvu. Kana mbio syĩ na thĩna, nĩkyo ngwalw'a nĩ mũongo, kana ngwalw'a nĩ na low abdominal pain. Kana mavũi mena thĩna in the small arteries. Tũla tũ arteries tũnini, nĩkyo ngwĩw'a kũveva kwakwa kwĩna vinya na nditembea ndiw'a ndinoa. Na nekalata vanini, ũithĩa nĩw'o ngoo ĩkũnĩte, nĩndovalũka. Nũndũ the liver, protein metabolism ya liver ndũ take place nesa. Either ĩtema yĩna mauta, na yĩũ burn mauta, yĩũ burn body fats, ũndũ vaĩlĩte. Na nũndũ wa kĩu, kwa andũ ala maybe mũndũ wĩtha akundaa kana akundaa, ĩ become very weak, no ĩthĩa ĩsa kũfunction ũndũ vaĩlĩte. Ĩyĩũthambya kĩko, nũndũ ĩtema nĩyĩthambasya kĩko. Okay? O ũndũ mbio ithambasya syũngo ii tũkũneenea syonthe, kĩla part of the organ, maybe with time. Mũndũ tĩna haraka, twĩ va. In fact, kethĩwa vaa kĩla wakyumwa. Na kava mũsyaĩĩsya yu, kava ũkĩte kwĩtha wĩ glued vaa ũ tune in. Nũndũ we shall be here for the longest time. Mpaka to make sure andũ ala matakwata ĩvuso ya kũthi kĩlasinĩ makasome. Nĩmaelewa. Nĩmatũsomethisye. Na angĩ twasoma on their behalf. Kwoou tĩimaete ũiiti wĩ w'oka, tĩimaete ũiiti ũvulanĩtw'e na ũmanyi. You know, Nature Vital is very unique. That's why I've said, ve mũndũ ũkokĩla akasya, "Ndinyw'a sumu ũla ndwĩ nĩnyusaa mavinda angĩ." Nũndũ Betty ndũkĩlombie kana mũndũ aiitilwe kyalya myaka 2. Na kĩyaĩsoka. Na kĩyavoa, na vai ndalili sya ũvoa, na aendee na kũnyw'a ndawa isu isu. Something must be very wrong somewhere. You cannot do the same mistake repeatedly and expect a different results. It can't work. Eh? Same formula. Nũndũ mwana material ya plastic. Ithi ithũkw'a, ũnĩ iseũvya kalaĩ. Waũke, iseũvya jug. Jug. Aũka ũsu ũngĩ, iseũvya kĩndũ kĩngĩ, isaani ya plastic. Kĩndũ kĩla kĩũ change vaa, no the form. Yeah. But the material is the same. Ndũtũnũmbĩa kana kyalya kyaumie vaya maũnthĩ mathianda. Kana mena nangili, kana muscle pull, kyambata kyoka mau. Tavita yitwa, watoma singano painkiller. Painkiller ĩkitie kũvw'ĩka syalya, lakini yatia kĩla kĩetete kyaũ? Kyalya. Kyalya. Mũsyaĩĩsya nĩenda ũneena naku. Nũndũ nĩwe mũũmeu. Kana nĩ mũsyai waku mũũmeu, kana mwendwa waku, kana mwana waku. Okay? Ndũtonya kwasya ũendete sivitalĩ ũkaitwe. Kyalya kyaĩ kĩnini kya kũũ. Kuma vaaya kĩkambata vaa. Na vandũ va kĩvoe kana kĩvetangwe, kĩyambata kĩyũka vaa. Na kyaĩ kũũnĩ kũmwe kĩikwata maaũ elĩ. Na mwakinaa nesa ũĩsa ũthi na mĩtĩ. Na nũitawa kĩla mũthenya. I mean, something must be very wrong. We cannot allow that. There is a lie somewhere. Where is the lie? The lie is in the medical field. There is a lot of business activities happening there. Ve ũtũng'ani mwingĩ vyũ, in quotes, in the name of ũiiti. Ũiiti. Ũiiti walikilw'e ndũnyũ. Mbee wa wesethĩa, it's no longer about our health. Ti ĩũlũ wa mĩĩ yitũ na afya sitũ. Nĩ ĩũlũ wa mbesa. Tĩseũvya syana ata. And that's why andũ aingĩ, ũiiti ũla makwataa nĩ ũiiti wa mawonany'o. Mĩw'ĩle. Mĩw'ĩle. Makatia kĩla kĩetete ĩ mĩw'ĩle. Okay. Are you seeing that? Yeah, yeah. Nĩw'a ndyalĩwe mũtwe, ũithi ũyosa. Ũithi ũyosa ndawa ine, nĩ kenda mũtwe waku kwalya. Ĩla wanywa painkiller, painkiller number one ti ndawa. Nĩ kitulizo. Na nĩkyo kĩtawa kitulizo kamili. Kya kĩtawa tuliza. Si kiponyaji, ni kitulizo. If there is anyone like that. Painkiller ĩla wamĩnywa yambaa ũthi katika central nervous system. Ta ĩkonethya, ĩkanenga mwĩĩ kĩndũ tũkĩta assumption. Assumption nĩ kana mwĩĩ nũkwalaw'a, lakini yu ndũkwalw'a. Lakini kĩla kĩendete kyalya kĩ vandũ kĩnathi. Kyowo. Nĩwe kyalya ndũkĩw'a. Ĩĩ. Nũndũ wonaa, for example, mũndũ, Ngai wambie mwĩĩ mũndũ e very unique. O yu, and God forbid, ngalĩ ĩkakwata accident. Nairobi. Wĩthĩa mũndũ no atũlĩke kũũ. Na ye mũmanya kana watũlĩka. Na kũũ kũtũlĩkile, ndo. Nũndũ kwamba mũnenga, yu ũndũ mũndũ aseũviw'e, aseũviw'e ena the assumption stage nthĩnĩ wake in case of any emergency kana danger ya happen. Nĩ kenda ĩ prepare mũndũ ũũ psychologically. Yu nũkwĩsa kũamũka akinye ew'e kaũsini. Kana akinye aendete ũu wĩthĩe pe ĩw'e, nĩndĩ nĩ kyaũ kĩte sawa? Kumbe kũkũ kũsyaĩtye na ĩtina, kũkũ kũsyaĩtye na. Nĩw'o kwĩsomana, ĩndĩ mbona aisyaĩthye, ye, mbona ĩta naumĩa? What is it? So that is called assumption. Yu mwĩ ũkwasumi nĩ kenda wĩsĩthye nĩwa prepare andũ aingĩ mũndũ ndakateleme akw'e. Nũndũ mũndũ, ngoo ya mũndũ ndĩ na mũndũ ndethaa ready kũkw'a anytime. Nĩkyo wona andũ mesovikĩa saa sya kũkw'a maisha mbele kũtũtia. Okay? Vai mũndũ wĩthaa ready for that. Kuma mwĩĩnĩ wothi katika the immortal body. That's not what you're talking about, okay? We know that at one point in time we shall all die. Yeah, that's obvious. But again, ti ũseo kũowa nĩ syalya. Nĩ ũseo tũkekala myaka tũkamina maisha maitũ vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kana mũndũ atw'a ũthi, ayekatia amina mĩũnda, atia amina indo. Mali yonthe. Nĩtwosie mbaka maloni. Tekea mbaka ma fundraising. Na mũndũ mwisho wa izo tũtia, na ĩtũitiwa, I mean, mathiĩ. That is not the life that God made us. No. Kĩu tikyo twenda. Na kĩu tikyo kyaĩlĩte. Tĩkalei, I have been into China. Nĩkalĩte China na nsomete nĩmo China. The whole of last month I was in China. I can tell you, Betty, ndyaona mũndũ ũmwe ũtembete na mĩtĩ. Na nũndũ wa kwĩtha ndawa sitũ nĩ tuima syo kũla kwĩ andũ asu tuima sya China. Kĩkala nĩkũlĩtye, nĩ kyaũ kĩla andũ aa mamanyie ithyĩ tũyatũtaamanya? Nũndũ andũ aa mathiitaa symptoms. Andũ aa mathiitaa mawonany'o. Vayingwa ũwau wĩtawa mũtambũko, na vayingwa ũwau ũte ndawa. Ĩũlũ wa nthĩ ndwĩvo, ndyawona kĩlĩtu. Zero. No ala maũũ ala mewa mai ndawa. Ta meva? Cancer. Yu wĩweta nesa ũkasya meawa. Meawa mai ndawa. Ningĩ ndwambĩa we, ndwambĩa vai ũwau ũte ndawa. Wĩsĩ ũndũ. Etha mũndũ nũkũseũvya ngalĩ. Eh? Na ithesĩ kana ngalĩ nũndũ ĩleta kwata accident, aiseũvya spare parts. Ngalĩ akili ya mũndũ. Na yu twa vala wenda. Na ndeke iikua andũ aimata vala mekwenda. Syĩndũ ii mũndũ weekie research ya kĩscience, ona kana this can be fixed by this. Mwĩĩ wa mũndũ nĩw'o waemie kũfix. Na Ngai nĩwatũnengie syĩndũ syonthe sya ũfix mwĩĩ. Vethaa ve game katika ũiiti, na nakwa yĩtawa business. Nĩ ũtũmani mwingĩ. Kĩkyo wona andũ aingĩ mainengwa ndawa sya ũtuliza mau, syalya, na maitia isyalya mwĩĩ. Nĩkyo wona, etha ndakĩtalĩ ndanesa ũkũ advise kana akaũnenga ndawa ndũkethĩĩte. Don't do that. Ndũkanywe painkiller etha ndwĩ mũnenge nĩ ndakĩtalĩ. Na vai ndakĩtalĩ ũkwĩsa kũandĩkĩa painkiller ya more than 3 days. We nĩweew'a Kenneth? Neew'a. Kũkwata. Unless yĩthe nĩ a chronic condition, kana either nĩ mũndũ ũtũlĩkĩte vandũ, na mũndũ kũthi operation, kana mũndũ ũnekiwe operation. Nũndũ wa kĩla ũsu, na still, ona wĩkĩte operation, mwĩĩ nĩwĩsĩ kwĩtũngĩĩa, na mwa kĩthekanĩ tũlĩkaa ndoo yũmĩtwe nĩ ĩngĩ, na ĩtina kyumwa kĩmwe kana syumwa ilĩ ikinya. Nĩkwatani. Nyie nĩnĩthasya ngitĩ nĩ vata mũno na ngitĩ maisha makwa. Piũ. Okay? Nyie ve ngitĩ yakwa yatũlĩkile kũũ. Okay, yo wesio maũndũnĩ masyo. Yatũlĩka kũũ. Na nĩnĩtĩaa vet. Lakini within a very short time, kũkũ kwĩkwatana. Ũmũnthĩ ũkamĩona kinya nũmanya kana yatũlĩkile. Ii nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Na ona ndũmĩnenga that special attention ya medication. Mũndũ wenda ũmbĩa kana aĩlĩte kũitwa myaka 2, 3, ateũvoa, 5, ũwau ũmwe mpaka ũkesa mwĩnũkya. Kelĩtu. Ĩno nĩ ndũnyũ. Mũsyaĩĩsya. Vaa vethaa soko, na ve andũ kaawa koo kethaa ke kĩu. Ĩla mooneka mwathi sivitalĩ mũvangĩte laini, mwĩtreatiwa ta patients, mwĩtreatiwa ta customers. Ũmũnthĩ twaseũvya mbesa siana ata? It's not about na ũmeana ata mavoa. Mavoa. Nĩ mbesa siana ata ila ta meki mwena ũsu? Profit ya mwei ũyũ yĩ nthĩ. So we need to increase our Up the game. Thank you. Andũ maoleka, a patient cured, it's money lost. And that's why, as Kenyans and Africans, taĩlĩte ku embrace the natural medicine. Nũndũ synthetic medicine, it's made from the lab. Source yao nĩ lab. Mũndũ ndaaitwa akatũmĩa chemicals. Mũndũ wombiwe akatũmĩa natural things. Natural syumĩte va? Mĩtĩ, matunda, matũ, mĩi, mĩthanga. Are you seeing that? If nature has not made it, don't use it, please. Don't. Tũendee na kũmasomethya ĩũlũ wa syalya, wasya vai kana vaingwa ũwau ũtavoa. Malilikanie iliniki syenyu syĩ va, mũkwatĩkana ĩndĩĩ, na saa siana ata, nũndũ ve mũndũ ũkũsyaĩĩsya kwa ĩvinda ya mbee ũkwenda ũmanya. Ndio no ũthi vanga vandũ va kwamba ũsyĩe kyalya ngaita ũũ ũsu vala umĩte. Wenda ũkomana naitũ, twĩ na several branches na tienee na kũvingwa ingĩ across the country. Number one, Masaku twĩ Asante House Building. Asante House Building ĩ vakuvĩ na Susu Center, opposite Susu Center. Junction ĩno ya kũthi na Mumbuni, kana ya kũthi na Massmart. Junction ĩno ĩsu. Okay? So, building ĩsu yĩvu ya mbee katika junction, nĩvo ve Asante House Building, twĩ first floor. Mlolongo twĩ Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Hotel Connection no ĩno va stage ĩno, flyover ĩno ya yellow. Okay? Wakĩla lelũ nzĩa twaĩlĩte town, nũkwona Hotel Connection, vau nĩvo tũĩ. First floor. Wĩona ivwaũ sitũ, kĩla vandũ vonthe vena ivwaũ sitũ nene syanĩtwe Nature Vital Wellness Center. Na no Google, ona wa Google, Google ĩkwete vau. Enda katika Google yaku andĩke Nature Vital Wellness Center. Okay? Katika map, just go on Google. We are well established. Ndwĩthi ũkwĩthĩa ungu wa mũtĩ vandũ. Excuse me. Matuu, Matuu twĩ Cooperative Bank first floor. MB Plaza, building ĩtawa MB Plaza, lakini twĩ ĩũlũ wa vengi wa Cooperative. Twĩ building-inĩ ĩmwe, lakini ithyĩ twĩ ĩũlũ wa Cooperative Bank. Okay? So, anytime Matuu nĩthaa kw'o kĩla Wakatatũ, kĩla Monday na Friday nĩ Masaku, na kĩla Saturday na Tuesday nĩ Mlolongo. Good news. Wakana ũũ ũkĩte. Ti wakana ũkĩte? Tũketha Emali. Nĩna timu yakwa ya nurses almost 10 plus. Matakĩtalĩ angĩ. Tũketha Emali Eden Mall. Eden Mall ĩ vakuvĩ, ĩkwatene na kĩvĩtũlo kya Shell, vakuvĩ na maovisi ma KPLC, Kenya Power and Lighting Company. So, wakana ũũ ũkĩte andũ ma Makueni, Wote, inyw'onthe, kĩla vandũ, Kibwezi, Makini, Mombasa Road, ĩno yonthe. Okay? Kasikeu, everywhere, Loitoktok, tũkomanei wakana Emali, Eden Mall, we shall be there. Kuma saa 2 sya wĩoo mpaka mũndũ wa mwiso tũmina kũita. Okay? But now tũiendeea kelĩtu. Nĩ tũ make sure tũvingũĩte iliniki sitũ kĩla vandũ. Tasya atĩ, andũ maeke kwĩkala na syalya nyũmba. Na nditũngĩla kĩndũ ndavĩtye andũ. Kwĩkala na kyalya nyũmba nĩ kũmaanisha wĩignore kĩla kĩetete ĩ kyalya. Kyalya. Na nũndũ ũmwe na kũkoma na nzoka nyũmba. Nĩvanga nũndũ nĩ kyũmbe kya Ngai. Ĩkaneka nakyo vo. Ĩĩ, ndũkowae, ndũkasilĩlwe. Nĩwona akili? Wĩw'a kana ve na mũisyo, osa atũa. Wĩalw'a nĩ ituo nĩkĩ? Wĩalw'a nĩ mũongo nĩkĩ? Wĩalw'a nĩ moko, maaũ mealya nĩkĩ? Joint syalya nĩkĩ? Wĩkoma wĩ mwandu maaũ nĩkĩ? Ũkamũka mandĩte. Kĩla kĩũtuma maaũ mathitha ũtukũ nĩkĩ? Ta kĩvanga kĩenza. It is because there is no enough oxygen circulation. Na nũndũ ii nĩsyo sietae mũtambũko. Kyo kĩla kĩtawa mũtambũko nĩ kyaũ? Nyie ndiamba kũelesya, lakini wa mũndũ nũndũ ndakĩtalĩ nĩw'o, very true, wanena nesa kelĩtu. Vaingwa ũwau wĩtawa mũtambũko. Mũtambũko nĩ mawonany'o. No kwatia, nũndũ tĩkasya mũtambũko, there are more than 100 types of arthritis. Even juvenile arthritis ya syana. Okay? So, aa nĩ mawonany'o o ta kũwa nĩ mũtwe. Mũtambũko, we can say that it is simply a uric acid inflammation. In simple terms. Okay? Sietawa nĩ kyaũ? And that should be the question. Nĩ kenda ĩla wathi kũitwa ndũke, kwata ĩno nĩ ya mũtambũko kwa. I mean, wĩndita kyaũ? Mũtambũko. Wait a minute, kelĩtu. Nĩ kyaũ kĩla ũndita? It is a deficiency. Nĩ kyaũ kĩla kĩkosekanĩte nĩ kenda kyalya kĩĩ kĩtawa mũtambũko kĩthĩwe? Mawa nĩmetha makosete synovial fluid. Nĩmetha makosete the collagen. Nĩmetha makosete bone marrow. Nĩmetha mena deficiency ya calcium. Nĩmetha mena deficiency ya bones and joints cartilage. Joints and bones. Joints nĩ vaa makomanĩte. Bones nĩ ĩvĩndĩ yĩ na yĩ. Ku makomanĩte nũndũ wa movement. Vethaa kĩndũ kĩtawa flexibility. Flexibility ĩno yĩtawa nĩ nerves na muscles combination. So wale ũsisya kana nĩsyo syĩna mathĩna. Andũ mayĩita nerves issues. Mayĩita ĩvĩndĩ. Nerves nĩsyo syĩna thĩna. Maybe nĩkwamie. Flexibility ĩno nũndũ wa kwĩtha vaina oxygen, mũndũ nũtiniwe vandũ. Nthakame yaeka kũflow nesa mwĩĩ wanda. Wanda wesyĩthĩa nerves isu nĩ ta syeka ata? Nĩ ta syakwama. Nũndũ mũndũ nĩwandĩte, ayĩenda kyumwa kĩima. Na wathi ũthi ũnengwa ndawa sya ĩvĩndĩ, kana ũinengwa painkiller. Yu weekanĩsya mũndũ ata? Ũndũ saa ingĩ andũ matethaa, mataakitĩa ta oie. Yu mũndũ ũũ mũũmĩsye. Mũndũ ũũ wa mũima thayũ nĩkĩ? Let us be human, Kelitu. Na tuwe ndavĩtye. Andũ methae mena ũngai. Onetha ndwĩ vata na ũngai, onetha ndwĩ vata na andũ make. Ĩtha wĩ na ũngai nthĩnĩ waku. Nũndũ Biblia yasya atĩĩ, mũikakengeke, Ngai ndavũĩawa ngũĩ. Kĩla mũndũ ũvandaa, nũkyokethaa. Ve andũ, ti ũthũku kũna business. Because even in Nature Vital, you may find there's a profit part of it. Lakini ũtanesa kwĩkĩa the aspect ya profit. Look at what you are giving to your patients. Tũikaũmĩsye andũ in the name of kũmaita. Vathingwa mũndũ ũka Nature Vital. Akalea ũu. Vathingwa. Akekala akyalya. Ndevo, ũndũ ũla wakitie kũoa. Ndevo. Nĩkyo nyie mpate mũndũ ndavya kĩndũ. And unless ũkitwa tũsaine nzithyonthe, vathingwa ũte ndawa ĩũlũ wa nthĩ Kelitu. Na etha wĩvo, ũkie wĩo ngomete, ndinamba wona, na kũivika ũnĩ, ngetha nĩwĩsĩ, na ngetha nĩ na ndawa yaw'o. Kethwa wĩna ĩkũlyo kana nũenda ũkũlya kana kũtavya ndakĩtalĩ mathĩna maku, namba sya simũ nĩsyo syĩ vu ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0722533833. Namba ĩla ĩngĩ ndakĩtalĩ nũkũũnengeleelya ũmũtavye mathĩna maku, ũvikie na ũtetheka kana avikie ona kũũsomethya. Nĩsĩ wakũnĩwa simũ no ũmũtavya. Sure. Akwĩa nĩw'a vaa nũmũtavya aiee, ti kĩu ũkwasya. Thĩna wĩ vaya. So manengele namba isu ingĩ. Ona angĩ maikakũne simũ, moke clinic kwitũ. Okay. Kũna ũkũlya clinic ĩva. Kwitũ kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, na kũthimwa nĩ mana. Kwoou vaa nĩ mũsyĩ. Ona ti lazima wathimwa ũitwe. Ona wenda ũthimwa no ũyĩnũka. Thimwa, ũthi ũkamanthe mbesa, wĩũka wĩsĩe kyaũ. Wĩsĩ Kelitu wĩitwa kyaũ. Ndũkesa kũitwa ĩvĩndĩ joint, na thĩna waku nĩ calcium. Okay? Oxygen levels nĩsiendie nthĩ. Nĩwambĩwa nengwa syĩndũ itũmantha ũndũ tũkũkĩlya oxygen. Na twĩna mawĩtĩle mpaka ma therapy session. Actually, machine ila twĩnasyo, machine ila nĩnaetie kuma China sya therapy. Ĩtha ve andũ angĩ mekwĩsa kwĩtha nasyo, andũ asu nĩngũmakũnanganĩsya moko. And I'm sure you visited our clinics. Yeah, sure. Okay? You've seen our facilities. Etha kwĩ angĩ, asu nĩngwasya, aa mena nia ya kũita andũ mavona. Okay? Nũndũ nĩtũmaete vaa ĩla ĩngĩ nĩ kenda mone. Masione. Sila ila twĩ nasyo, okay? So, nĩndo manenga namba itatũ sya simũ. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩ, wakũna namba yakwa wethĩa ĩ busy mũno, nũndũ most of the times it is engaged. Nĩw'o. Kũnĩa matakĩtalĩ maitũ, nurses maitũ. Syĩ ready, simũ ii syonthe no ĩmwe. Syonthe nĩ syĩ kĩlĩlo kĩmwe. Ũvika kwitũ, tũkũite ũvoo, tiwe? So, twĩna namba ya 0757 590 590. That is 0757 590 590. Twĩna ĩngĩ 0721 488 888. 0721 488 888. Okay? Namba ii syonthe no si imwe. Woe ũiwe mũndũ mũka inena, woiwe mũndũ ũme inena, syonthe sya Nature Vital. Service ĩla wĩsaa ũkwata kwakwa, no yo ũkwata va. It is about us as a family. It's a home. Home ti ya mũndũ ũmwe. Home nĩ ya ithyonthe. Actually, mũsyaĩĩsya ũtevo teivo. Nĩw'o. Titevo naku ndwĩ na ũima wa mwĩĩ. That's why Ngai tũseũvĩsye kyaũ, home yitũ. Ti change narrative kabisa. Yes. So, ndũkangange ĩngĩ, ndũkateitheka, ndũkate mali ũmine, ũiita ũwau ũmwe kwa myaka mingĩ. Semba wĩkĩĩthye nĩwavika Nature Vital Clinics, wĩkĩĩthye kana nĩwataua thĩna w'o wĩva. Ndũkasiĩĩe thĩna, mantha thĩna vala wĩ nĩ kana ũvikĩe na ũtetheka. Ndakĩtalĩ, tũiminũkĩlya nũndũ ndĩsĩ masaa nona masembete. Tũiminũkĩlya ũtonya ũtavya andũ ata ĩũlũ wa syalya ino, ũndũ matonya kwĩ, nĩwĩsĩ ve ũndũ ũtonya kũtavya mũndũ. Weka kĩ, kyalya kĩĩ nĩkĩkwongeleka, waĩle kwĩka ũũ. Yes. Tũimina maũndũ ma syalya, tiũkomane na ĩla ĩngĩ na ĩla ĩngĩ na ĩngĩ. Okay? Lakini eka nĩwete nasya atĩĩ, vayingwa kyalya kĩte ndawa. Kĩla kĩetete kyalya nĩkyo tũdeal nakyo. Ithyĩ tũdeal na symptoms. Okay? Na ndawa sitũ nĩ ndawa very special. 100% natural. Nũna vitamin kũweta. Yingwa chemicals, yingwa side effects. Okay? Kũla tumĩtye tĩendee na ũmũtavya. Aya, kĩndũ kĩla kĩngĩ, nthĩ ya China matũmĩaa ndawa syĩtawa the TCM, Chinese, traditional Chinese medicine, na Ayurveda from India. Okay? Kũla andũ aingĩ maumaa waa kũu matwawa makaitĩwa. I ndawa isu syĩva? Syĩva? We, tĩtha Emali, wakana ũkĩtwa matukũ mũonza. Emali tĩketha Eden Mall. Eden Mall nĩ vaa maovisinĩ ma KPLC. Tĩketha first floor. Okay, kĩvetolonĩ kĩu kya Shell. So, tĩtha vau Eden Mall, na tũkomanie vu Emali kuma kwakya saa 2. Andũ onthe ma Mombasa Road, Makueni County. Ithyonthe kuma Loitoktok ĩno yonthe kĩla vandũ vonthe. Tũkomanie va Emali. Ũkwata ũiiti special. Waendeea na kũthĩna nĩ ngenda yaku. Wona ndakĩtalĩ kwitũ nĩ mana. Kũthimwa nĩ mana. Ila mwĩtaa kadi, kwitũ nĩ mana. Okay? I mean, iwe waemwa vwati ngenda yaku. Namba sitũ sya simũ tũyamũnenga, na ti isu syandĩkĩtwe vau. Then, first and foremost, and the most important part is this, that let us go natural. Okay? Tiũkonena maũndũ ma mĩĩle, mĩkalĩle, tondũ tũtonya kwĩsianĩa na mawau amwe, ta ma issues sya mavu, ma acidity, gastritis, you talk about the allergies and all that. Ũkethĩa ona vamwe na kũmũita tiende na mũvundĩsya ĩũlũ wa kyaũ, diet, nũndũ nĩmaĩte kwĩsũvĩanĩa. Tiw'o? I think tekũtethya tũathimĩtwe nĩ Ngai. Mũno. It's a platform ya kũpreach good news. Nĩw'o? Nĩ kenda andũ vandũ va kũita mawonany'o, tiite kĩla kĩetete mawonany'o. Nĩna mwathime mũno. Amen. Yes. 0722 533 833. 0757 590 590 na 0741 488 21, is it? 0721, yes, 488, yes, 888. Wow. Namba isu syonthe nĩ sya Nature Vital Clinics. Ũnĩ Masakũ matavye tũkomane ũnĩ Monday, Masakũ, kĩla Monday na Friday, Masakũ, wa kelĩ Mũlolongo, wa katatũ Matuu, wa kana Emali, twĩte andũ maitũ. So, wa kana ndakĩtalĩ no wĩthaa na mobile clinics. Ĩĩ, wa kana wĩthaa na mobile clinics. Yeah. Yes, yes, yes. So, ĩkĩĩthya kana aũtavya wa kana no ethĩwa vana, vala vathengeanĩe na vala ũtonya ũvika, ĩkĩĩthya nĩwatambũka, ũvikie na ũtetheka na ũiiti mũseo. Ũiiti mũseo no kwendeka wĩthe wĩ naw'o kuma vaa Nature Vital Clinics. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu wa kyumwa. Ĩngĩ nĩtũsyokethya twendee na kũnengeleelya kĩsomo kya maũndũ ala matwaa maũthĩnĩtye kana mowau ala maũthĩnĩtye na twĩvikĩa na wĩvikĩa na ũnengwa solution nĩ Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ũkai, say that. Ũkai. Nthĩnĩ. Nthĩnĩ. Wa. Wa. Nature Vital Clinic. Nature Vital Clinic. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Mĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ. Nature Vital Clinic. Clinic, I think, yes, is one of the best. Come try and test. Doctor Kitusawa has, yes, a good name, and he helped a lot of people. He has the experience, professionalism to handling all kinds of, yeah, diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature wa katatũ, karibu Nature wa kana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka. Na wĩ Ti mwaĩlu. Inyw'onthe. In yours. In yours. Inyw'onthe. In yours. Mwĩ athokye. Mwĩ athokye. Wow. Thank you, thank you. That's nice.